Novena a Santa Catalina de Siena. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición para todos los días. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador, Padre y Redentor mío, por ser vos quien sois y porque os amo sobre todas las cosas, me pesa de todo corazón haberos ofendido. Propongo firmemente nunca más pecar, apartarme de todas las ocasiones de ofenderos, confesarme y cumplir la penitencia que me fuera impuesta. Amén. Oración para todos los días. Señor Dios nuestro, que diste a Santa Catalina de Siena el don de entregarse con amor a la contemplación de la pasión de Cristo y al servicio de la Iglesia, haz que por su intercesión el pueblo cristiano viva siempre unido al misterio de Cristo, para que pueda rebosar de gozo cuando se manifieste su gloria. Te lo pedimos por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo. Amén. Día segundo. La primera gracia mística de Santa Catalina. Santa Catalina, a la edad de 6 años, tiene su primera visión. Esto sucedió mientras iba a la casa de su hermana Buenaventura en compañía de su hermanito Esteban. Catalina vio suspendido en lo alto del techo de la iglesia de Santo Domingo un trono bellísimo en donde estaba sentado el Señor Jesús, revestido con los ornamentos pontificales y con la mitra en la cabeza. Estaban con él San Pedro, San Pablo y el evangelista Juan. Catalina quedó como clavada en el suelo con la vista fija en el Señor. Jesús, con una mirada llena de majestad y dulzura, le sonrió y, levantando la mano derecha, bendijo a Catalina haciendo la señal de la cruz sobre ella. Esteban, creyendo que su hermana venía con él, siguió caminando. Cuando volteó, vio a Catalina con los ojos fijos en lo alto. La llamó muchas veces, y como Catalina no se movía, Esteban la estremeció con fuerza gritándole. Ella, volviendo de su éxtasis, respondió: «Si tú vieras lo que yo veo, no me quitarías así de esta visión ni por todo el oro del mundo». Dicho esto, Catalina vio nuevamente hacia arriba, pero la visión había desaparecido. Compromiso del día. Santa Catalina nos demuestra cómo el alma siempre se goza en la presencia de Dios, y a ejemplo de Santa Catalina debemos buscarlo en cada momento de la vida. Se dice la gracia que se desea recibir con esta novena, si es para gloria de Dios y bien de nuestra alma. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase, Señor, tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como nosotros también perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, gloria al Hijo y gloria al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Oración. Admirable y gloriosa Santa Catalina de Siena, qué dichosa sería nuestra alma si a imitación tuya fuera toda de fuego para amar a Jesús, prisionero de amor en el Santísimo Sacramento del altar. Pero ya que tenemos la fealdad de amar tan poco al que tanto nos amó, alcánzanos la gracia de que cada vez que lo recibamos sacramentado, encienda en nuestro corazón una chispa del fuego divino, para que amándolo cada día más tengamos la dicha de gozarlo eternamente. Amén. Oración final.
Escucha, Señor, nuestras plegarias y concede a los que celebramos la fiesta de Santa Catalina de Siena Virgen crecer siempre en tu amor y perseverar hasta el fin. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que contigo vive y reina por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.